Ripengrang, Motor Vehicle Act section-rang jekon anga na·simangna ia screen-o see mesokatenga. Ia niamrang skangnian dongachim. Indiba bilsi gital da·o 2024 gatapora traffic rules mingsani ja·man mingsa dake gital gital add ong·roroenga aro gimik niaman bilakbatroroenga. Ripengrang, da·alde anga iano traffic rules aro challanni bidingo mitamko agantalatangna am·enga. Uni gimin na·simang video-ko bon·e chakchike nina jotton ka·bo aro gital mande ong·e angni video-ko da·alsa nienga ong·ode, ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Hello, hi, rimchaksoa changsatai ia angni gitalgipa video-na, jeko na·simang nienga angni YouTube channel Car Point Tech. Hai, indakode ripengrang, da·o an·ching traffic rules aro challanrangko sulsul uie ma·sirangna. Skanggipa overloading two wheelers. Ia overloading two wheelers ian bike, scooty, ua chakka samgni uno overload ka·e salgiparangni bidingo uie ma·sirangchengna. Ripengrang, skangde an·ching truck aro pickup-rangosa overload ka·e ba bostu nangana bate gate salarangko nikachim. Indiba da·ode an·chingni jakkalgipa two wheeler, jekon agana scooty, bike, private jakkalgipa uarangoba nangana bate bosturangko gatpetpete mina commercial-na jakkalako nikna man·engjok. Indake two wheeler-o bostu gatode ba mande sakgittam gadoa ong·ode uni fine-ara da·ode gital add ka·ako man·aha. Indake two wheeler-rango bosturangko gatpetpete salode ba uno nangana bate seat capacity-na bate sakgittam manderangko gate salako nika ong·ode ba rim·a ong·ode uni fine-ara da·ode 2000 ra·gnok ba uni challan 2000 ra·gen. Uni gimin na·simang simsakbo bike, scooty dakgiparango skatang bosturangko nangana bate overload ka·e mina salnabe aro mande sakgnina agrede sakgittamde scooty, bike dakgiparangode two wheeler-ode gadopanabe. Ian ong·a gital add ka·ako man·gipa gital niam. Gnigipa number ong·a displaying applied for. Jekon aganode scooty, bike, car gital ra·aha ong·ode number plate-ni biapo AF means applied for see tape saltokachim. Indiba da·ode indake see tape salna man·jawa, heavy challan gamna nanggen. Maina niam gital ra·gataha indake salgiparangna. Niam change ong·jok, fine-ba bataha. Da·ode registration ka·jokon number-koba man·jola. Aro niam indakeba ge·eta, showroom number plate gride gariko deliver ka·na nangja. Bebe gita gari display applied for tape sala ong·ode uni fine-ara 4500 ong·gen. Uni gimin simsakbo na·simangba gari gital ra·e salenga ong·ode maming saloba AF-rangkode skatang tape salnabe. Gittamgipa number, not obeying authority order. Ripengrang, na·simang comment ka·e aganbo. Maina ia niamkode angade ong·eba nika aro ong·gijaba nika. Mai dake anga na·simangna uni gimin talatangna. Jen somoio na·simangko traffic police officer dongdipata ong·ode basakobade uamangoni jokna ine mina sale kata ba gele kata. Unon mitamde dongdipgen aro mitamde sale katgen. Traffic police-rang dongdipata ong·ode. Traffic police officer garini documents-ko mesokna aganode uko mesokna an·chingara jechaktoka. Aro traffic police-rangkon seng·a dakpilgen. Ua apsan somoio basakobade traffic police-rangba ka·o nange aganskagen, an·chingko seng·a dakgen ba an·chingna agangen. Uni somoio traffic police-rangko an·ching nangana bate ka·o nange aganchaka ong·ode, traffic police-rangni sing·anina an·ching uamangna seng·a dake aganchakanirangko bangija bebalo mesoka ong·ode, an·chingni documents-rang nangani gita uamang check ka·emina fine-de ka·gen, an·chingni documents-rang fail ong·a ong·ode ba an·ching uamangna dosko daka ong·ode, traffic niamrangko ba rule-rangko pe·a ba break ka·a ong·ode, fine ba challankode an·ching gamgen. Indiba unbaksana an·chingara uamangna, uamangko seng·a dake aganchakani gita ba uamangna namgija bewalko mesokani gita an·ching extra fine-rangko gamna nanggen. Ua extra fine-ara baita ong·gena 2000. Tangka 2000 extra fine-rangko gamna nanggen. Uni gimin angni ka·sara ripengrang, na·simang gari salengon traffic police-rang dongdipata ong·ode dongdipo. Indiba na·simang sale katna jotton ka·a ong·ode uano jegrika ong·ode ua abi jabi daka ong·ode uan second offence-ode na·simangko extra tangka 2000 fine ka·gen. Uni gimin iaba niam gitalo ra·gata donga, simsakna jotton ka·bo angni ka·sara ripengrang. Brigipa number-ara juvenile riding and driving. Iani giminde anga na·simangna io salsa salgni skang video tariataha. Ua donga, uni giminde anga na·simangna ino explain-de ka·atjawaha, dakplede. Na·simang ua video-ko nikna sika ong·ode, guri skip ka·a gita na·simangna aganatenga. Ia video-ni description-o anga na·simangna ua video-ni link-ko on·atenga, na·simang uchi napangemna nina jotton ka·bo. Indiba anga na·simangna agandapatenga inoba, juvenile ine agangenchim ong·ode, uan bilsi sokkuigijagipa under age, jekon aganode bilsi 18 gapgijagipa, driving license man·gijagiparang, skatang, bi·sarang gari salgenchim ong·ode uarangko rim·a ong·ode uarangara under age ong·ani bidingo uarangko fine ka·gen. Ua bi·sarangsan fine ka·ako man·aijawa, uamangsan sastiko man·aijawa, indiba gari nokgipa, ua gari nokgipaba fine-rangko gamna nanggen, 25,000 aro bilsi 3-na jail re·na nanggen. Ua indake dingtang dingtang step-rangko anga na·simangna video tarie upload ka·ata dongaha, na·simang aganatenga. Ia video-ni description-chi napangemingna ua video-ni link-ko click ka·e nina jotton ka·bo. Uno anga ia juvenile riding and driving-ni gimin details-ko talata uiatani donga. Na·simang napange nina jotton ka·bo. Indakode an·ching jump ka·angainajok bongagipa number-ona. Bongagipa number-ara Motor Vehicle Act section-rang, jekon anga na·simangna ia screen-o mesokatenga, nibo. 183, 184, 185, 189, 190, 194C, 194D aro 194E. Ia section-rangko na·simang name dake nina jotton ka·bo. Da·ode checking ka·ani somoio je traffic police officer donggen, uni bil ba power donga. Nang·ni DL-ko suspend ka·gen aro nang·ni DL-ko suspend ka·an baksa nang·ni garini chu·gimik documents-koba uamang seize ka·na ba ra·sekna right ba bil donga. Uni gimin na·a ia niamko ma·sina nanga. Maina nang·ni DL ba driving license baksana nang·ni garini chu·gimik documents-rangba seize ka·ako man·gen. Dokgipa number-ara headlight not working. Na·a walo gari sala ong·ode nang·ni gari headlight ching·na nanga. Bebe gita nang·ni gari walo re·miting somoio headlight ching·ja ong·ode unaba fine donga. Headlight gri ba gario ching·atani gri gariko salgenchim ong·ode uno na·simangko rim·a ong·ode fine-ara 500-oni uchi 1000-ona gamna nanggen. Indiba uan ba mai gari unosa depend ka·gen. Uni gimin gisik ra·bo aro an·tangtangni garini headlight-rangko ba wiring-rangko name dake check ka·emina tariemina gariko walo salenga ong·ode na·simang headlight-rangko so·esa ba ching·atesa salna jotton ka·bo. Snigipa number helmet, two wheeler salgiparang helmet ganjaode uamangko rim·a ong·ode uamang fine gamna nanga. Aro helmet gangenchim ong·oba uamang fine-ko gamna nanggen. Jekon na·simang, na·simangni helmet ganenggipao bell donggipako name dake bell-ko tekja ong·ode na·simangko unaba fine ka·gen. Uni gimin na·simang helmet ganenga ong·ode helmet-ni bell-ko name dake an·tangtangna tight ka·emingna ganna jotton ka·bo. Helmet-ko ganengon helmet bell-ko tekja ong·ode ba name dake tight ka·ja ong·ode na·simangko rim·a ong·ode unoba na·simangko 2000 fine ka·gen. Helmet bell teka ong·ora na·simang ga·akoba helmet-ni go·okjawa, uni gimin na·simang ia helmet bell-koba teke salna jotton ka·bo. Chetgipa number-ara signal jump. Ia signal jump skangba challan ra·achim indiba da·ode skangna bate challan ra·ani batjok. Da·ode red light signal jump ka·a ong·ode tangka 1000-oni uchi 5000-ona na·simangko challan ra·gen. Uni gimin simsakbo na·simang red light-rangko signal jump ka·panabe. Skugipa number-ara ong·a over speeding. Ripengrang, na·simang gari nangana bate speeding sala ong·ode, na·simangko nike rim·genchim ong·ode, skangni fine-de 500-oni 1000-onasan ra·achim. Indiba da·o niam gitalode ia 2024 bilsi dipetde na·simangko over speeding ka·anina challanara 2000 ra·gnok. Uni gimin na·simang simsakna jotton ka·bo, ka·sapae na·simang nangana bate garirangko ta·rake salpanabe, jekon aganode over speeding ka·panabe. 10-gipa aro bon·kamgipa number-ara drink and drive. Ripengrang, na·simang churing chupeke ba drink ka·ede, na·simang garirangko salpanabe, na·simang chu ringaha ong·ode, ba chu pekaha ong·ode, maming saloba Na·simang an·tangtangni gari ong·genchim ong·oba salnabe na·simang salgija an·tangtangko mikselatbo aro mikselatani ja·manosa na·simang normal ong·jokosa garirangko salna jotongabo. Bebe gita na·simangko drink and drive ka·ako rim·a man·a ong·ode na·simang 10,000 fine gamna nanggen aro jadokna na·simang jail-ba re·angna nanggen. Uni gimin simsakbo an·tangtangna churung chupeke ba drink and drive-de dakpanabe, garirangko salpanabe. Uan aganatenga na·simang chupekaha ong·ode mamung saloba gariko salgija. Na·simang baksa dongpagipa driver saksa chu ringja ong·ode ua indakgipa manderangkosa salatna jotton ka·bo, na·simangde gadoe re·nasa jotton ka·bo. Ma·sigenokba da·ode ripengrang, ia 2024 dipet niam gital traffic niamrang ba chalanrang ba Motor Vehicle Act section-rang mai mai dake mingna add ong·achim, ia gital gital add ong·giminrangara ia bilsi gitalora uni bidingo anga ka·donga aro bebera·a na·simang bi·e ma·sie tale ra·enggenok ine mingna. Dakeming video-ko namnika ong·ode na·simang like aro share ka·na gualnabe. Gital mande da·alsa angni video-ko nichenga ong·ode ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Jedakode angni mikkangchi gital gital video upload ka·ato skanggipa notification-ko na·simangan man·sona gita aro skanggipa na·simangan angni video-ko niksue nisue skanggipa na·simangan indakgipa niamrangko tale ma·sie ra·na man·a gita uni gimin ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Da·alni video-kode ianon dodoatenga, grongtaina an·ching mikkangchi gitalgipa aro dingtanggipa video baksa. Then be safe and ride safe, guys. Bye bye.